Hola, ¿qué tal? ¿Cuál es tu nombre? Buenas tardes, soy Estela Mari de la Torre López. Estela, te voy a realizar tres preguntas y quiero que me respondas con sinceridad. La primera es, ¿qué tan difícil es dormir cuando tu pareja ronca? Pregunta, ¿hace que una persona no pueda descansar bien? La segunda es, ¿has hablado con tu ser querido sobre sus ronquidos y cómo se sintieron? La segunda pregunta, si lo hemos conversado, si el ronquido es por salud o por una mala posición al dormir. La tercera, ¿qué otras soluciones has probado para ayudar a tu ser querido a dejar de roncar? Tercera pregunta, buscar una mejor postura donde nos permita descansar a ambos. Gracias.